love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges endless, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges endless, Oi, me a ungil odechesong el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl. Di ua ikel bek el program er kemam, me a Kambes a co-host er tia el program. Tirke el meketeket el guest er kemam a ngar er ngii a Haruo Wilter me a Moses Dodong Ngirmang. E betok a tekoi el ki mo omdasu e ng soad er a sel kabelment er kid. Aki mo nguu a techall e mo milt a ikel ki mo mera el uasei ng kuk soad er chelecha el Sunday. E mo uldesuang el mesaod el oeak a kuk uldesuang. Kede oltirakl er sel techelled el ngar er a uchetemel a llach er kid el uasei ng ngar er ngii a techellem el mesaod a ikel soam el kirel a kabelment er kau. Me ak kora di nguu sel mei er tiang e me a ungil odechesong el mei er kemiu el tedei el rubak. E domuchel el mekudersii a olkiung el eko er kau a kudel a Mister Wilter. Kam kora mo er sel momdasu er ngii el klou a belkul el tekoi er a kabelment er kid el kired el mo smodii er chelechang. Me a lechub e ng di tekingel a beluu er a Belau el kid a chelebangel. Olkiung el eko er kau. Ng diak, kmal mesulang e Joel, e dirrek el kmal ungil a sils. E ngak a ak dirk melemolem el ngar sel topic el di klou el melekoi er ngii el uasei ng locha a telkib el chidel a cheldecheduch er a delongelel a mengeteklel a leadership er kid me a rechad er a beluu. Engdi kede blechoel melekoi sel tekoi a last time el president a dirk mlei me kede cheldecheduch, e ng uai a ledilu el uasei, ak kora milekoi er ngii el uasei kele ungil el molekoi er tirka el ministers er kau, bai tir a mo mesaod a bebil er aika el ureor el loruul aike el ministries el kirel a rechad er a Belau. Bo lodengei el mo er aike el detail er ngii el bebil er a taem e a president a diak el sal kmal mo komakai le ngka a chelebangel a meklou el tekoi. Me ng diak el sal mo ungil smaod me a lechub e a question a mo kora meringel a doker. E ng dilu el uasei ak mo melasem el meruul sel tekoi. E recently ak rongesii a press conference, e merekong e chelechang e kemiu tia el uasei ng ngar er ngii a presidential directive el bla el issue er ngii el kirel tia el subject. E ak milekoi er a ta el minister e ng uasei ng mera el ngar er ngii a tekoi el mla mer kemam el uasei kom mo kemiu el rokui el ministers a mo mengetmokl a program er kemiu el ikel el mo omdasu e ng mo ikel issues er a ikel area er kemiu. E kudmeklemiu el mo sebechiu el mengedecheduch er a rechad er a beluu el kirel a ikei. Me ng di soak el uasei ng kora ungil a rengud el rongesii sel tekoi le ak sei kid a kmal meketeket el olduch er ngii el tekoi el uasei a lsekum kede mededed er a group of people, ngii di el group, tekoi er a business corporation, ng tekoi er a government, ng community organization, ng ngerang, e ng telkib el meringel a doltaut a tekoi me a lechub e kede meruul. A lsekum a rechad el tir a mo meruul a ika kid el ureor a diak el dungil kaodengei kid me tir. Me a diak dodengei, sorry. Le ng a tekoi er a government sel kumes er ngii el me lmuut er a recently, e ng uai a telkib el chana a priority er a administration me a lechub e ng national government me a ikel kuk kora issues er a rechad er a beluu a kora diak el match ngii me a ikel priority er a administration. For example, kede mesaod er a tekoi er a PPUC, kede mesaod er a tekoi er a PNCC, kede mesaod er a ngesengesel a udoud er a pension plan, me a SS. Engdi tir a ikel a diak el ngar er a radar er tir me a lechub e ng diak lulsiseb er a ikel priority er tir me a Minister er a Finance a mesaod a kuk economic issue el mo lmuut er a tia el ngar er a digital registration me a osiik a cheldechulel a lmuut el udoud, mesaod a tekoi er a bubble el between er kid me a rechad er a Taiwan. Me ng blechoel kora diak bo el er ngii a ureor el kirel a ikel issues er a tia el ngesengesel a dengki er a rechad me a cheral kmal merengelang, me ng di kal sebechir a rechad el afford er ngii. E kemiu tia el kuk chelechang e kede kora chedecheduch er tia el show, e a kurrenges er a Joel e ng melekoi el mla sei. A Olbiil er a Kelulau a kuk omdasu er a ta er a uldasu er chelecha el kora sorir el melodech er tia el structure er a PPUC. Ng diak kemiu te melodech er ngii el oba lmuut el mo er a kabelment, te mekang. Me ng dirrek el kora mo diak lungil klou a chad er a uldesuek, el uasei ng ngar er a uchul e kede kuk mo meruul er ngii el uaisei. E a derellii el uaisei kede solve er a issue er a ngesengesel a udoud. Ng kora ikei kid el tekoi a kired el mo kaodengei. Me ak di nguu el mo sei e ber a uriul e kede mo er a ikel komakai el omesodel, le ng ngar er ngii a reason er ngak a uchul ak melekoi el uaisei. Ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el kumdasu e ng ruoll el sebechel el correct er tia el situation. Ng di ng diak el ngar er a uldasu er chelechang, me a lechub e ng diak el discuss. Sei kid e kirir a bebil er a temek el mo er a Moses e ng kmal betok a tekingel. Bale, Gorka. Ng diak, kmal mesaul ngka el rubak e kmal ungil el sils el mo er kemiu el sebeched el kuk dmak er chelechang. Ng ua ikel lolekoi ngka el rubak kmal mesei. Kmal tebul otengek er chelechang. Le ng kmal betok a tekoi el uldesual el kired el smaod, e ouchais er kemiu a beluu me kom mo medengei. E dirrek el ta er a uchul me ki ouchais el kired el ngar er ngii a derellii. Diak el sebeched el kuk di chad er a beluu, e kuk di orrenges aika el tekoi, e di ose er e kede mla sengkio er tir el di decide er chelechang, ng diak el uaisei a democracy. A mimo el government, el kid a mlo dodelii 92% er kid a kirel ngii. A kired el mo medengei a tekoi, e betok a uldesued el kired. Diak debetitii tirka el meketekled er tia el beluu, e te mo kuk soiseb a rem, ua meketekled a bebil er a beluu er a beluulechad, me a uchul. Me tia kid. Ng ngar er ngii a tekoi el dilubech er tia el mlo merek el Sunday. El ngii a kumes er ngii ng kmal uldesuel a tekoi. E kmal bleketakl el tekoi el uasei kmal mekngit el tekoi. Tia kid. Ng ngar er ngii a rechad er a Belau el obo el matang. Ng mle sain er a lease er a chutem el ngar er a Ngebudel, el ngar er a kmeed er a skuul el ngar er a Aipai. El government er a ngka el merekong el President Remengesau, me a Land Authority, Palau Permanent Authority, a ulemes e kilengei e remuul a lease el obetii tirka el obo el matang a rechad er a Belau el diak a chetemir, el diak a kloklir, e ousbech a delengchokl. Sel dekeisang e a lsekum te 61, e check times four, a chad me a bechil me a teru el ngereker, e kede mengedecheduch er a kmeed el ngar er a edei el dart. Tia el tekoi er a chutem, me a tekoi er a skel a delengchokl, a chutem, a kot el klou el mondai er kid a rechad er a Belau er a sils, e diak di el kid, me a beluulechad el blo kid. A rechad, e ng ngar er ngii a delengcheklir, kldmokl a delengcheklir, me a blirir, me a ongalek er tir, ng ngar er ngii a urerir, a ungil chad, ng rullii a belurir me mesisiich. Tirka me tia el contract aika el lease a meruul er se er a ongeua el buil, tia el mlo merek. A mle chad er a board er a PPLA a mle sain a contract, lease, el obengterir tirka el chad. Tia el mlo merek el Sunday, e a beches el chad er a board, mengetakl er tir a Miss Antonio Bells. El ngii a mle speaker er a Olbiil er a Kelulau, dirrek el mle vice president, Minister of Justice. Di el mla mo merek. Chairman er tir a sai, e odureklii a babier el mo er tirka el obo el matang el oba resolution er a PPLA, a chad er a board, tir el telolem el chad er a board a mle sain er ngii. Tia el mlo merek el buil. El uasei aki mo torbengii aika el lease er kemiu, ng mo diak a klisichel. E kemiu a ngar er ngii a euid el klebesei, e ng tobed aike el buil. Tia el mo er tir a last week. Ak melasem el melai a ochotii tia el babier e diak. A uchul ak mlo medengelii tiang, el osebechel a ta er tirka el chad el ua babier, el ngar er ngii a kmeed er ngak el chad, ng ngiluu el meskak er a police. Kom omes er ngii er a news, tilobed er tia Belau, el mla tuobed aika el rak. E sel omesodii el ngar er tia el babier el ngar er a chairman, special chairman, sel ngar er a resolution a melekoi el uasei, a uchul me te mlengimed er tia el lease, a uchul te ulemekoad aika el lease, a ngii aika el chutem a Belau a kilengei el omsa a kabelment er a Merikel el mo ousbech er a klsoldau. Me ng mla mo taem el uasei ng kirir el mekind a klisichel a government a lmuut el ngmai, me ng kmal mesa beluu er a Merikel, me ng mo ousbech a soldau. Kemiu a medengelkak, sel bo dosaod er tia el tekoi er a 1981, a uchei er sei kid, el mei er a sel, er a 1994. Ng uasei ngak, ak ta er tirke el chad el ulemarch er a rael, sain a babier el oldurokl, mengedecheduch er a UN, mengedecheduch er a olkiung er a beluulechad, el ulemtok er a sel tekoi er a compact el uasei ng diak sebeched el nguu a chetemed, a kebel, me a eanged, e bo msa Merikel, ng diak a ulebengelel. Ng di ng no, e a sengkio mo er ngii, a mlad, president er kid a chimo uleboes, me a chimo di mle ki mo siik, me aki mondai e mlo tekoi el uldasu. Me a rubdois er a rechad er a Belau, a kilengei el mo di sei kid, sel bals el ngar er a compact, kid el mekngit el dokungas el mei er a Belau, e kongei el uasei, ng ua klisiich el msa Merikel. Me ng di mlo nguu a luk, e kuk di mo oldubech er ngii le ng mla tuobed a chiuatas a, ng di tia kid sel kmal metachel er a uldesuek. A lsekum ke ngar er a metengel a rael. E uasei tia kid a mo, kede nguu a klokled el msa Merikel, mo ousbech er ngii. A lechub e kede nguu a klokled el msa a rechad er a Belau el mo ousbech er a klengar. E mla rullii a contract er kid, me ng mesa. E a remengeteklel el omtechei er kid a contract er a Merikel. Te di bo sosuii tia el mesa a rechad er a Belau, ng mesa a rechad er a Merikel. Sel kumes er ngii ng diak a choice. A lsekum ke chad er a Belau el oumera el uasei a kot er a rechad er a Belau, ng kirel el ngiltii a kot er a rechad er a Belau, ng ua a kmeed el mesterir el ousbech. Me a biruk. Tia sel diak el sebeched el mo er a government, el omtechei er a government, e merekong e kede nguu a klisiich er a usbechel a chutem, kede nguu el mesterir a contract. E mo, oi, mo mesa a soldau er a Merikel. E okpo, el chelecha el sils e okpo te ousbech er ngii, ng sebeched el, se diak. Kede mla nguu el mesterir a compact, te ousbech er ngii, ng diak sebeched el nguu el lisengii me a chad er a Belau. Di tia a reob. Sel dorael el mo er a Babeldaob e sel ngar er a left side er a square. Se kede me, tia a reob. Ng kmal mekngit a renguk er ngii el tekoi. E kmal mekngit a renguk er a obengkuk er a mis. E ki kmal kauklem er a irechar. A betok el okeim el rak el mei er chelechang. Ngak a kmal oumera er ngii el uasei, sel bo loukor a obis er ngii el mo chairman er a Land Authority er a Belau. E a lsekum a rechad er a Merikel a mei el uasei mrellii. Me a lechub e ng di ngii el decide el uasei, tia kid a, aika te mo dmak tia el chad er a board. Me a mechas a renguk er ngii el uasei, tirka el chad er a board, e lak mla mo medengei el uasei, ngera uchul me te mle file, me kubi er tirke el tedei el chad er a board, e kuk melilt er a beches. Di tiang a kmal metacherbesul. E ak kmal ouchais er kemiu. Aika kid a ikel tekoi, se lsekum a government a uaisei, e kede omes a beluulechad. A rechad a mo melub a blai, a lechub e te mo soiseb a oromel e bubur a rechad, e me mekemad a tekoi er a chutem, tekoi er a usbechel a chutem. A uchul, kede mo, kede mo uleak, el mo dokurits, el mo merreder a beluad, me usbech tia el beluad, e diak el ta mekngit. Uaisei, kede kilengei er a compact er a Merikel. Ng di sel lebo er a ua tiang, el chelecha el sils a rechad er a Merikel a diak lousbech. Ng sebeched el uasei ng diak lousbech er ngii a lsekum te kuk mo er a ta klebesei el uasei, aki ousbech er tiang a dua ta, te di mera chutem, Babeldaob a kuk chutem el mesterir. Di sei kid a soak. Ko uaisei me a lolengit a ngeseu er kemiu. Lolengit er tirke el chedak, me a ngelekek, me a bebil er ngak. Me se tia kid a chimo er a tekoi el diak sebeched el lmuut el kemdad er ngii. Me ak mla melekoi er a rechad er a llach el uasei, kemiu el chad er a Belau, me mousbech aika el llechul er kemiu, bo dak, e dosutii tirka, dotuteklii a kabelment er kid. E a lsekum ng diak e kau rubak a mo march er a rael. Tia kid a chimo el tekoi el kmal guarantee el mo march. Lsekum ng diak a march. A diak bo kulengelii e Moses a sel ta el bo lsam el oumarch e kora teletelel a olturk er ngak. Kami, beskau el biung e kambes. Ng di a ngar er ngii a beches el dorrenges er ngii el tekoi er chelecha el taem el tia el tekoi er a Palau National Marine Sanctuary. Ia, tekoi el kirel sei a uasei ng ngar er ngii a cherbechel er chelechang el ureor a merael el mo te locha mo amend er a llach el mo change er tia el teletelel a Marine Sanctuary el moktek er ngii a mo omdois a klungel omenged er tia el debed. Ngar er ngii a tekoi el uaseng a rechad er a olbiil a di mo ultobed er a llach el amend er sei kid el existing legislation. Me a dirrek el mla medung er a Minister Victor, Steven Victor, Ministry er a Fisheries el uasei te locha lmuut el mo mesuub er ngii. Le ng aike el science el ultobed el mo meruul er ngii a diak el enough, te locha mo meruul er ngii el mo melisiich er a ureor. Ng di point a uasei, tia el llach a mlo take effect er se er a 2015. E 5 years el mei er a 2016. El mei er a 2021, 5 years, e se er a 2021 a January 1st. E ngii a mlo full implementation er ngii. Belkul a sei 80% er a debel Belau a mechesimer, e ngar er ngii sel 20% el sel mo omes er a map er Belau, sel 20% el mo bedul a Huriping, sei a nglai a chesmerel. E a rest er ngii a di open. El a moktek er sei a ng bleketakl el uasei, a moktek er sei a uasei tiang a de open er ngii, e a mo klou a omenged er ngii, e sel bo klou a omenged er ngii, e ng mo sebeched el kuk ngmai a betok el udoud. Lokiu a cheral a ngikel, lokiu a license, lokiu a fees. Di ngak a mla er ngii a techellek el mo mesuub er tiang. El ak ngiluu a scholarship er a Pew Environmental el mlo er a beluu er a Solomon. So ak mla mesuub er ngii. You know, ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi, a lsoam a chetim e ng diak el sebechem el mo rak a tia el klengar. Ikel dulu a sei, you know, ng ua el kora existential, ngar er a ikel diak el sebechem el control. A one er ngii a sei, tia el debel Belau a mekesai a ngikel er ngii. Diak a ngikel er ngii. Ng diak el sebechel el mo betok a ngikel er ngii. A lsoam a chetim e ng diak el sebechel el mo betok. Ng diak, ng diak. A ngikel er a ikrel. Oi. A uchul me ng diak el mei el ngelakl er kid el mo er a FSM, a Marshall me a Kiribati. Aikei a omengechel a ngikel er ngii. Me tiang sel dulu a sei, me omenged a ngar er a Belau a di long line fishing. Tia el rua Taiwan, me a rua Okinawa, me a rua Korea. E sel lemei ng ngar er ngii a kltukl, ak mla mesa map el ngar er ngii a kltukl el basio, di ikel blechoel bo er ngii el oumenged er ngii. Te di melai ikel sashimi grade el tuna. A long line a ikel, diak el ikel mengol sel kemanget el kerel ngar er ngii a iroch el ngar er ngii, sei kid a long line. Me te nguu el choitii el sel mei, se merekong e nguu e mo omdasu er ngii el mei el mera. A ikel, ng diak a purse seiner. A purse seiner a ikel meklou el diall e kuk mengosokos. E merekong e rordii sel. Aike diak a rebelau. Aike kid, aike sel obo er a ikal, sel mo er a bedul a middle er a Pacific Ocean, aike el beluu. Aike kid a ikel omengechel a ngikel. Tia sel, even a bo el change er ngii, me ng diak a purse seiner el mei er a Belau. Le ng diak a chad el invest a udoud, me a udoud el mechar a cheluch, me a cheral a kelir me a rokui, e me er a Belau ng diak a chelderir. Te di, ng di lose sel kombalii. So, isei sel bebil a tekoi, sel losaod er tia el uasei. Me a sel uaisei. E kom expect el uasei ng kmal telang a osiseb. Kid a member sel parties to the Nauru Agreement, e. E le tia kid, se er a 2012, 2010. E a mle ba er a Merikel me a ikal beluu er a, ng diak di el PNA, a ikal dirrek el delel a beluu er a Pacific Island countries a mle negotiate er a fishing agreement. US treaty, mle $61 million a value er ngii. A value. El a rak, el a taem ng half a billion dollars. Di el sel a span of less than 10 years, e mla ngmasech el mo er a, e sel bo lomiid er ngii, e ng ngar er ngii a dulu el uasei. Total allowable effort. Bo el uasei, sel klungel tia el catch a lotebedii el fishing days. Okay? Me ng ngar er ngii sel entire fishing days. E sel fishing days a lotebedii a parties allowable effort er ngii. A Belau a tela ngkele, a base er ngii, a Kiribati a tela. El base er a klungel a ngikel el mengai er sel beluu. Me a rua Kiribas, me a rua Marshalls, a blechoel meklou a udoud el soiseb er ngii. Kid a rechad er a Belau a di 8 million, 7 million, 9 million a dmu el okiu a sel vessel day scheme er ngii. Ng diak omenged er a beluad, e ng di kede melai er sei. Le ng sei kid el klungel a days el nguu el meskid, el base er a bingel tia kid el total allowable effort a beluu er a Pacific. Kmal, a point er kau ng ua omdu el uasei a domur er ngii e ng diak bo lebetok. Ng diak, a point er ngak a uasei, sel kumes er tia el uasei, ngera me kede, ng dirk 5 years, e ngera me kede mla melodech er ngii. Le bo lolodech er ngii e ng mo betok a ngikel er tia el, ng mo betok a tia el mera er a beluad. Le chimam a delmem diak el betok. Ngak a mla research, a Van Camp a di mle 5 years. Ng diak, ng ngar er ngii a ta a kuk mo melekoi el mla er ngii el uasei, sel omesmerii el uaisei, e a rechad er a Siabal a mle olengit el uasei, me a lak er kemam me ki. E ng kirir el olengit, me a rechad er a Taiwan me te olengit. Mo bo ng diak a ngikel er tirka. Ng diak me tia kid el kusaod er ngii. Sel uchei er tia el omclose er ngii, e ng ngar er ngii a ikel specific el part er a Belau. Ng di a oumesingd a di le Siabal me a Taiwan, me a ikel tekoi a diak el ngar er a chei er a Belau. Te mo er a chei er a bebil er a area er tia el. Ng di te kuk ngar er ngii tirke el tuobed el traditionally, historically, e ng ngar er ngii sel fishing ground er tir er a Belau. Me te mei er a Belau el mei er a chei. E sel ngar er a chei te ngar er a ikel longline. Ng diak, me ka bo mungil mo di el uasei, a base er a cost benefit analysis er kau, e ng ungil a de close, ng ungil a de open. Sa me kede mo er sel dirrek el moktek er tia el PNMS, e. Ng dirk 5 years, ng di a mle moktek er ngii a dirk el uasei, a beluu er a Belau a diak el sebechel di depend, e, er a, ng di tourism industry, e kede diversify er ngii. Me ng mle soad el omekeroul el uasei, dokerullii a sports fishing. Me ng sebeched el tuobed el mo er a ikrel e dongerel a marlin, kede mekerang. That's one. Number two a uasei, sel de kede establish er a domestic fishing industry. A ngar er a mong el mei, ng diak el mekngit a rua PITI me a PMIC. Ng di mle soad el uasei, a letobed el mo er a techall, te nguu el mesterir a rechad er a Belau me le develop er ngii. E ng sebeched el mer tiang a argue el uasei, me ng ngar er ker tia el domestic fishing. Se kuk ta er a issue. Ng di aika kid a ua el ikel kora mle urungulel tia el Palau National Marine Sanctuary. Ng bebil er a ikel urungulel me a uchul kede. Me a point er a uasei, me lak el di bo dosaod el uasei, me open er ngii. Me dosaod el uasei, aika kid el bebil er a urungulel tia el llach. Ng sebeched el smisichii, de rullii a klou el assessment er tia el llach. Lak di bo mo ruul a di kekerei. Kmal. Ng sel mo er a assessment me a omesuub me a ikang e, ng di kemiu me tirka el chad er a, kemiu kuk te nguu el mo er a ua ikemam el kuk, di ki mechad er a area outside, di interest er kemam a se kede mekerang e sebeched el mengang. Me chelecha sel mo er ngii er chelechang a uasei, chelecha kede mla osmerii el tela el rak er chelechang. Ng oingerang e kid a mo sebeched el mo mengang el iasu me a lsebeched el afford er ngii, le ikang ng keled. A kuk di lo ikang sei kid, e kau tia el medengei el uasei, kele sel story el uasei, tirka el chad er a omenged er sel bo film a olengasech a cheral a ngii el mo kumdasu a ikal, ngii el sel uriul me dirrek el uaisei. Kam sodii sel uasei, mekerang sei kid, ng kuk oingerang el rak le ng ngar er ngii a omenged a kuk ngar er a outsiders el mei el omenged e mesuk a harau er kid a kuk tang, me a kumes er sei kid el omengelel a ngii. El ngar er ngii a dirrek el uldasu el uasei, el ng diak el tourist el mei er a Belau. So kot el klou el market er a oterulel a ngikel a diak el ngar er ngii el chelechang e ng diak el tourist. Ng di kid a re locals, me a resesei el merael el mei er a Belau a menga er tia el ngikel. A pelagics, especially. Tia el BOFI, er a 2 weeks ago, a kulmais el mo. Sel lebo el mei el mekmer er a sel chimo el dilir, ikel me dilel a KFC, a Kuni KFC. Mei el mekmer, e totobed. Me ak remember sel ngar er ngii a operation, e ak bong e te mla stop. Me ak se bong e mei er a Wednesday, me ak mong. E a renguk ng beches el nguk di tobed el mo, me a lechub e ng se ng diak. Aika el ngikel a ngar er a chelsel a freezer er tia el diall. Le aika el ice box a bo fia el tumet. Sei kid el taem. O, ng diak, me ng belkul a sei. A kmal klou a supply. Ng kmal klou a supply. E le ng mle kirel sel lebong e te mechar e me ng kuk mo medidai aika el ice box e tir a kuk mo aika el ngar er a diall. Tia el lechub e ng diak. Ngar er a diall e le ng a lotobed e mo diak el bo er ngii. A lekuk melekoi er tia el ikei. Le a rechad er a Belau a kumdasu a majority er tir a diak el sorir el mengai aika el ngikel er a. Uaisei. Di tirka el ousbech er ngii me ng. Ia, aika el, like, a ta mle kudengelii el tekoi er a Marine Sanctuary el uasei kede melasem el save a ngikel er a reef fish. A reef fish, e mesuub el mo mengai aike kid el ngikel. Sei kid a kora. Oi, ng ngar er ngii a program er a uasei kede promote a pelagics. Engdi a kusaod er ngii a uasei, a kumdasu a taste er a rechad er a Belau a mla mengodech over time. Kid a ka sebechem el ngar er ngii a patience er kau, e mo nguu a chimirechorech el nguu el mei, e nguu el chuiutii, e me tia me ngar er ngii a melim er a osechel, e omodech a techel e me ngar er ngii. Ng sebechem el mo er sei kid. Ng di kumdasu a rengalek a diak. A di ua sel di mnguu el mei me fillet er ngii e mnguu el tour er a ngau, ka mekera er ngii e merekong me ngar er ngii. Ia, ngak a kmal oumera er a taste a dirrek. Ngak a diak sal mesaod er a gym a diesel me a. Ng di ka ng diak omesuub el de bla er ngii me kuk doltirakl. Au, I see. Kid el sel change a eua el rak a omesuub, tia kora tia el tekoi er a pension plan. Ng kuk betok omesuub er a rechad el mla mo member er a pension plan. E sel change a management, e ng change tia el rokir el system. E a dirrek el tia mle kmeed el eim el rak el doldechelakl er ngii el uasei kede mo marine sanctuary, ng diak. Me se er a debong e te dilu a merek a four, three, two, kede mo ready el mo. Me te di mlo ready e ng change a minister. Kot el rak er ngii e ng soal el mla mo change tiang. A kumdasu kid a bai, di te tul a kabelment. A di last tia a uasei, me lak di bo lenguu sei kid el mei el osuub er ngii el uasei, kede operate, kede menglou er ngii, ng diak. Le bo er a ikel bek el mle urungulel tia el ngar. E de assess er ngii kung. E merekong e move forward. E a kuk di metemellii, a kuk di mo er a ikam, kuk ignore ikal bebil, a kumdasu e ng diak el sel rengelel tia el mle dulngetmokl er ngii, el provide a keled, e save er a reef, e mekera, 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 a kumdasu e ng soal mo. Ng diak, sei kid a dirrek el dimlak a ungil statistics el okiu. Me kede torb er ngii, me kede lose a udoud er a rechad el mla er tia el business er tirka ikang, a meluk el mo er a beluulechad, me kede lose a udoud, el dimlak a ungil omesubel, omengang, me a rechad a diak bo lomechar aika el tuna el mengal replace a temekai me a ngerang. Me ng kede lose sei kid el tekoi. Ng diak. Ng diak, ng di mle sei kid a comment er ngak. Ng mla er ngii a omesuub. Ng di ng diak a continuity er ngii sel tekoi el mla er ngii a omesuub. Me a lechub el base er a statistics el uasei tela el basent er a Belau me ng ikang. Ng mla er ngii a omesuub el uasei mo sebechir a rechad er a Belau el mo er a chei, e ng mei el mei e fillet e olterau er a ngebard. I see. Me kede make er a full er a tia el ngikel. Le sel debo er sel statistics el lak a mle part er a telkib er tiang. Sel obo er sel statistics e te uasei a rechad er a Siabal a mei er a ngar er a dart mo okeim el million. E a rechad er a Belau a mei er a okedei el million. E ng kede di tax er ngii er a kesai. I see. Se ta er a mle omesuub el uasei a denguu el mei e fillet er ngii, ng di skel a diall. E obo mo diall, el taem e ng di teblo di lift er kid after a 5 years. E a storage me a shipment a miltemall because of pandemic. Dirrek el olterau er a pandemic, tia el crisis a mle stop a skoki, mo diak a cargo, mo betok a mlo diak el sebechel. Ng di kumerang el uasei, ng kirir el review er sel omesuub el rokir, me a lsekum te mo change er a telkib er ngii, e te ouchais el uasei tia kid a mekngit el part er tiang me kede change er ngii. Ng di me te metik tia el rokir e mlo choitii, kuk te omuchel er a beches e, sei mo, sei mo, sei mo. Ka me debo er sel kuk subject er kau e bla lsal lmuut el continue. Sel omild a ikel temel. You have 7 minutes. Oi, ng diak, tia kid a kulekoi er ngii el kirel a tekoi er a urerel a kabelment el mo er a rechad er a Le ng ultuil kid el rokui a oumera er ngii el tekoi, me a President Remengesau a melekoi er ngii, me ngka el mla mo el Surangel me ng dirrek el melekoi. Kid a ngar er aika el obis, e rechad er a beluu a uchul. Te ngilii kid el mei, e kid a kired el oureor el mengetmokl er tia el kabelment, me ng mesiou er kid el rokui. E sei kid el tekoi a kora diak, sei kid el principle a kora telkib el mekngit a otutel. Me ng a government a meruul a ureor el claim el uasei ng klungiolir a rechad er a Belau. Engdi a rechad er a beluu a ngodech a priority er tir, a need er tir. Alta ng mo klungiolir a rechad er a Belau er a 10, 15 years from now, engdi diak el alta. Me a kulekoi er ngii el tekoi a sei, le bo er ngii a program er a government el bleketakl el mo er a rebeluu el uasei, aika kid a ultuil er a study er kemam, e aika kid a issues er kid. E merekong el prioritize el uasei ngera kot el klou a belkul el merael mei. El bo loureor aika kid, el report el mei er a rebeluu el uasei, aika kid a ikel mle soad, e aika kid a program el mla mekedmokl el kirel, e a progress er ngii a. E a kumdasu e ng mo telkib el kekerei a argument er a rechad er a beluu, me a comment. Me ka hal e kubi. Sel mo el uaisei. E tirka el campaign e ng diak el ngai aika el tekoi el mesterir a rechad er a beluu. E a rechad er a beluu a sei, oi, tirka kid a soak el sengkio er kau, le ng. E se tirka a mla mo merek. Aika el ngar er a platform er tir. Tirka a mla mo merek el dodengelii el uasei a meldurech a taem er a campaign, omeruul a bla lenguu a kingall a kmal ka. Oh. Kakerous. Sei kid a ulak uasei, ng diak di ngiltiterir el mo er a deruchall, e di titerir el mer tiang, e di dometuut er tir el uasei kemiu a diak mo ngerang. Ng diak kumdasu a se kede ometuut er tir, kede remind er tir a ikel tekoi el dilu er kid. Sei. E le kede remind er tir e kede kuk mo mechad a di ngar er ngii a me 4 el rak me te kuk mei el melekl. Me a rengud a mera el tekoi me kede kuk lmuut el mo oltirakl er tir. Sei kid a kulekoi er ngii a mle uasei, uchul me kid a kmal tia el program er a Kausisechakl. Le by the way, ng ngar er ngii a chad el mla kmu er ngak me ak kmu er kid el rokui el ngar tiang me a Moses me ng dirrek. Tia el program a diak luldesuall. A chad a leskak e te kmo sei, kemiu el chad er a uldesuall el kom kora. Me ke mo telkib e Moses el ulterekokl a rengum el kirel a ikel tekoi el moruul. Kuk mla mo. Kuk mla mo. Diak, diak, diak. Oi, diak, diak, a uchul e ng oudeluus er ngak. Ta el bo el stak e ng uasei ka kot el meduch. Ai. Me ng dirkak kengei el uasei ngak a meduch, e ng diak kudengei, e ngii a medengei. Medechel a 3 minutes. Ng diak, sei kid a tekingek el uasei, ak ungil a renguk el Surangel a lsekum sel tekoi el uasei ng mla rullii a executive a directive el mo er a minister er ngii el uasei kom mo meruul a program er kemiu, e a kumdasu e ng dirrenges a tekoi el dilu er ngii sel. Me le ng dilu el uasei ak mo meruul a minister er ngak me te mo mau tia el tekoi el mle command. Kam hal el chilil mei alta ng omuchel tia el tekoi er chelechang. Ng mla mo merek a ta el rak me ng medechel e erung. Ng uaisei, me ng dirrek a bo el too late. Ak bai melekoi er kid a rechad er a beluu el uasei, de bo dotirakl a ikel ngerecheled e civic duty er kid el me a ikel soad el meruul el tekoi el mesa president. E lak di dolai e lak el bo el bleketakl e kid a teua a mla mo kmeed kuk el mo telechakl el uasei kemiu a di ometuut er a kabelment e diak a ngera el moruul. A ng di, ng di kid a melekoi a tekingir tirka el chad el melekoi er kid a every time el leskid. Ng diak el kemiu, ng di ngak a uaisei. Diak, a kabelment a ulekum ke follow er a kabelment. E ng diak a information er a kabelment el uasei a lsekum ng ngar er ngii a soam el kmu e kemam mo er ker. Ulekum ng ngar er ngii sei kid. Ng locha mo er ngii el, ngak tia el melekoi, kora, aika ng diak el ulterekokl e di ngar er ngii, me ng di kmedu mo er ngii. Sei a uchul me ng betok a rechad el ngii di lolekoi. Me te mla mo kesib a rengrir a remelekoi. A, melekoi. Ng diak a suggestion box el me a lechub information el. Le omoudengua el mo el kmu tekingem e te di rimenges e chemoit. Me a lechub. Ak di kmu el uaisei le ng sei a uchul. Me a lechub e ng kuk osengek er ngii e Kambes a executive branch er chelechang a kumes er ngii. Ng ua el kora mla mo depend er a kemiu el chad er a news el uasei ngera issues er a beluu. Me a kurrenges a president e ng mo uasei kemiu a kmal ungil omer a bek el taem, le kede kmal ousbech er kemiu er aika el tekoi. E ngak a kuk ngar er a uldesuek el kumdasu el uasei tir a kirir el lead er tia el tekoi. Me ng kirel ngar er ngii a program er tir. E omko kom mo diak mreport e te mekang. You know, ng sei kid a ulak uasei ng kirel mo er ngii a policy direction er a government Le ngar er ngii a ikel issues el kumdasu e ng diak el sebechel a president el di ngii el tang e commit er kid el rokui. Example, a tekoi er a compact. Sel ledu el uasei a rechad er Belau a mla mo ready, kid a mla mo ready el mengedecheduch er a compact. E ngak a kuk di kudengei el uasei ngera kede mo melekoi. I mean, ng diak el necessary el bo kudengei, ng di el beluu a kirir el mo medengei aika el tekoi. Le in the end, e ng ua ika kid el tekoi er a chutem me a bebil er a tekoi el bo affect a life er kid. A lsekum ng diak a leuid e kid a mle fight el uasei lak el bo er ngii a di ngii a nuclear er a beluu er a Belau. Ng diak el sebechem el ousbech er a chelsel Belau, ng diak el sebechem el store, ng diak el sebechem el dispose a waste er ngii. Aika kid a ngar er a constitution. Engdi sel lsekum kede invite el uasei me moruul a, me ksoldau er chelecha el taem. E di diak a condition er ngii me te mei el mengedecheduch er a radar me a skojo me a ngerang, e kid a mla shift el mo er a nuclear area. E mla mo target er a beluu. E le bo lomes a rechad er a, tirke el chad er a North Korea el mei er a Guam, e mla mo diak el exempt er a Belau, le kid a mla mo part er a situation. Sei kid a kuk di uldesuek. Ng di ngar er ngii a soak el di kuk mo er a uchei er a, e ng medechel a melebongel er kid me ak di. A kulerrenges er a session er a Olbiil er a Kelulau e te kuk mla lmuut el mo mesaod er a PPUC. Me sel kurrenges er tia el cheldecheduch er a PPUC, e ng soak el di melekoi a tekingel a Doctor Kuartei. A tekoi er a dengki, a tekoi er a energy, a tekoi er a ralm, a tekoi er a health, natural resources, a tekoi er a ralm, a tekoi er a sewer, a tekoi er a health. Me aika dodak, e ng bla mo a cheluch me a ralm el odak, diak el sebechel el mo. Ak mle uaisei e ng a PPUC er chelecha el taem e ng mo mengar er a, el tia mo mengar er a 10 er a rak. Dirkak a ta el bo el correct a PPUC. Ng songes a mekngit a management, ng ocheraol a cheluch, ng kmal meringel, ng betok a mondai el ngii el di diak a chad el medengei el sei kau milekera mo er ngii. Me sel bo le kautoketok el rokui, tirke el kautoketok el mo er a Olbiil er a Kelulau a diak lekititii el mo er a resel, e subsidize. Me ng kuk mo choit e kede mei me kede cheldecheduch. El mo e ng kuk mermang sel taem er a sel cheldecheduch e te olterekokl er kid el uasei a tariff a kmu el mo ngerang. Me kede kuk mo kaungeroel er a tariff el mo subsidize. Me ak uasei ngera me ng diak a chad el rullii a ungil el omesuub el sel omesuub el mo er a PWSC. Sei mla er ngii a ta er a taem el te give part. Kmal mle perfect el omesuub. A president a di ultebedii a uldesuel el odak ngii me a PPUC. Ng ngar er ngii a opinion el kirngesir a session el uasei sei kid el ureor el mirruul er a chelsel a government a unconstitutional. Ngera el ureor? Tia el merge er a PPUC me a PWSC. Ngii a dengki me a ralm. El mo dmak. El mo dmak. Ng mekngit er a llach. Le kot e ng meruul er a Olbiil er a Kelulau e ng sain er ngii a daitorio. Aika el executive order a diak el sebechem el di ngmai el me change er tia el government el diak loltirakl er a llach. Ak mle uaisei e chelecha el taem e ng kurrenges er tir e ng diak omesuub el uasei tia kede ngar er a solution er ngii el problem. Te di mereched er ngii. Tia el kired el nguu el mesterir a rechad er a finance me sel PEA. PEA. Me lluut el mo ungil suub, kele de nguu el mesterir a. Ng PEA. Palau Energy Administration. Oh, ng diak a sei. Mo uasei, ng diak mo uasei. Ng mo 3 years el ngar er ngii a PEA. El di mesaod er a solar, diak losaod a. Me kid a kmal kumes er kid e ng kede, ng diak dungil mesuub a tekoi, e di mo meruul. El a ta er a tekoi el soak el di rullii el mer kid a tia el rokir el ta el rak er a kabelment er kid. Te blo ikem sisiich el proposal el ultobed a kabelment el di ng ua el di el railroad el otu. A tekoi er a tax me a tekoi er a digital residence. Aike a kudengei el uasei ng dimlak a ungil el omesubel. Ng di ng kora mlo ungil a renguk er a tia el press conference er a Minister er a Finance a ledu el uasei tia el digital residence a mla sukur 7 el dart el telael el udoud. 700,000. Ng mla mo er a Idip? E a da. A lsilgur e ng mla er a Idip, a da, ng di. Me ak kora kmal mo ungil a renguk el uasei, a lsekum se tia el omtab a knged er a eanged er a bebil er a taem e ng ungil tekoi. E a lsekum te mla 700,000 a, se ng belkul a se te tela el chad a mla. E ng ngar er a 7,000 el chad a mla sign up. 770. Le ng 100 tala me ng, a 7,000 e 700,000. Ng uaisei, ka mesa ng ngar er a 700,000 a. Tia 70,000. Oi. Ng di clear se a minister, ngak a urereng er ngii er a TV. Ng di mlo clarify er ngii er a uriul. Oi, el uaseng, ng mla soiseb a 71,000. Ng diak el 700,000. Ng diak el 700,000. Me sel mla er a press conference a, ng diak a di. Sei press conference e ng di mlo kora uriul. E a Leilani a uleker er ngii, e ngii a lmuut el mlo clarify er ngii el uasei ng 71,000, ng mle misspoke. Ng 71,000, 710 el chad a mla register. Ka mesa me ak uasei, aika el teblo el kmal mle railroad el tekoi kung. A chimong a di mesilkur a 71,000, a chimong a dirk kede kaureor er a tax reform. Ng kmal. Me ng diak a, tia duri tia kid e mei. Ng diak a ungil el omesuub el follow up er ngii a kabelment. Tia el tekoi er a PPUC, tia a kot el ungil sample er aika el rokui. Tia mla mo teim el chad a merreder er a PPUC. E di diak de betik er a answer er ngii el me lmuut er chelechang. Ak kora mo er a renguk el uasei, kid ng diak a rungtechei er kid el mo el suub tia, se tia ngerang me uaisei. E a PNCC me a. E dirrek el mle mention er a PNCC. Le ng te uasei aika el ureor, se er a mo October a llach. E a uchul me a chimo er a senator a mle mention er ngii el uasei, a PNCC a uchul me ng, a PPUC a uchul me ng mlo betok el time el problem. Kede ngilbetii a CEO. Ng ua kmedir e te mo blechob a rechad er a board el CEO er tir. Uaisei. E sel qualification er a CEO er a PPUC a kmal ksilubii er tia el. Kirem el nguu a master degree er kau er a engineering. Engineering. E 5 years experience, e mo merreder sel ureor. Me a lechub e ke oba doctorate er kau er a engineering, e kede mimiu el mo merreder. Isei a dengebetii a Kione el choitii, e kede di mlo bo, e kuk mo ta el mo CEO, mo ta el mo CEO. E le ng dirrek el mla dubech er a PNCC, osisiu el rakt. Di mo merek a rechad el meduch, e kid a mo blechoel a rechad er a board. Me tia, a kumdasu e ng tia el Belau el mla mo kired el kerekikl er ngii el. A le kede ua kuk mla mo kutbechii a hospital. Oi, sei kid el kuk mle mention er last time. Mo ta er a llach. Kuk a siokel a Tylenol a ki tirke kid. Ng important el issue el kired el mo ungil suub. E a next e kede mo er a education, mo er ngii a board er ngii, mo er ngii a mo ileakl, mo er a blil a bulis, mo er ngii el rokui. Uaisei, ng medechel a 15 el bung er kid me ng ak meskau a eim el bung me a mo sesei eim el bung er a ikel somiu el subject er chelechang. Ia, me ng di sodii a PPUC. Bo, a soam ak mo touch. Ng a kumdasu e ng diak el sal kmal ng udoud a problem. Ng di chelechang e ng udoud a uchul. Okay? Le a rechad a uasei kemam a diak el sebecham el harau a dengki er kemam. E tia el PPUC a uchul me ng mlo tuobed el mo diak el ngar er a kabelment. Ng diak el chad er a Micronesia a direllii el mo uaisei. Me a diak di ta el Belau. A rechad er a Merikel, a rechad er a Department of Interior a mlo ometik er ngii el uasei tia el tekoi er a dengki a diak el sebechel el mo ungil a lsekum a rechad er a Micronesia a diak bo loumerang a tekoi el uasei tiang a ousbech a cheluch el ousbech a udoud. E merekong e diak el kired el subsidize er ngii. Te mle avoid er sei. Me te otobedii er a kabelment el kirel mo independent el body el oubusiness el olterau a dengki. Sei kid a mle concept er ngii, le sei a lousbech er ngii a rechad er a Merikel. A di problem er sei, kid a rechad er a Belau a diak sebeched el afford er sel level er a udoud el kirel lousbech er ngii a PPUC. Le ng ngar er a uchul me ng uaisei, ng base er aika kid el cheluch, sei kid a kot el klou el expense. E mo ko e ngii a uchul me te rimtar a uchul e te mle remove er ngii er a government. Sel lsekum a chad a mo diak el harau a dengki er ngii, e te disconnect er ngii. E sel disconnect er ngii, e a chad a diak bo el pay er sel bill er ngii, e mo er a obis er a governor er sel beluu me a lechub e ng president el uasei, ngak a kmal diak sebechek el afford er tia el bill me mo er a dengki er ngak e a lak a kemam a mo mad el diak a sebecham el songois a kelam. Me te mo er a dengki. E se mla happen er a Belau el uaisei. Me ng tia kid el omeruul a uchul e ng dilubech a subsidy er a Belau. Le ng te di mlo tosekii e merekong, diak a study. Te di osekii e merekong e kmo sei, chelecha el lsekum diak beskemam a udoud e chelecha el mei el buil e ng mo mad a dengki. Me te ng government a mo mad a udoud el omesterir. E ngii a kumdasu e a bebil er a waste er a PPUC a ngar er a chelsel a management er tir. Le ke remember tia kid el tekoi er a ledubech e io. E ka locha medengelii tia el, a government a ngar er ngii a pay scale er ngii. Equivalent el service. A lsekum ke accountant er a hospital, accountant er a finance, accountant er a education, accountant er a public work, e a rate er kau a osisiu. Ng di osisiu el pay grade a omuchel. Ng di er a, ng di se a lak el mo oureor e ng ngar er ngii a lsekum ng level 10, ng level 10 1, me a 3, me a 10, mo er a number 13, ng telang. Me ng kakerous e ng di sel udoud el mo suub, e ng di sel job description er sel job a di osisiu. E ng di sel bo er a PPUC el mo independent, e te mo er a commercial concept el uasei, kau ngar er ngii a degree er kau er a engineering, electrician, ke mekerang, ng tela ududel ngka. El base er a salary er a rechad el ngar er a beluu el develop e ng ngar er ngii a ududir. Ak remember a PPUC er a lebo er ngii a argument er a Olbiil e ng, a ngka el CEO er tir a ududel a di mle ta el jump el mo ua ududel a rechad er a Merikel el mei er tiang. Se tekoi a mlo uaisei. Me a rechederir a leboost er tir el mo er bab. E dirrek el mlo argue el uasei kemam a kirir el ngar er ngii a insurance er kemam le ki oureor er a dengki el klalo, kekud el klalo. Me te mlo allow el di tir el osiik er a insurance company el mo take care er tir. Me te pay a higher rate. Me ng mengai er a appraisal. Me a betok el mlo er ngii a ultelechakl el mlo uasei, te sebechir el melai a urerir el di tada. Ng ngar er ngii a melekoi el mlo uaisei el, ng ngar er ngii a gas station er a government er sel taem, me a kureng sel tir el melekoi a tekoi. Even e ng te claim el uasei ng ngar er ngii a rechad el melai a urerir. Me ng ngar er ngii a klou el study el kirel el mo er ngii, telkib el streamline er a operation el mo effective e mo responsive el mo er a problem er a rechad er a Belau. Me ng diak el sebeched el di kmo ng subsidize e bo lungil. Le ng chelechang a ta er a issue el kmal kumdasu e ng kmal unfair, e a Surangel a mla melekoi er ngii me el uasei tia diak lungil, tia el subsidize el tekoi a di ngmai a udoud el mesterir e le ng ngesonges a cash er tir. Me ng te meet a payroll er tir e mechar a cheluch e mekerang. E ng di sel mdung mo subsidize, e a ua ngak el ngar er a middle area er a rechad el ousbech a dengki, me tirke el kmal diak loureor e diak sebechir el afford el kmal ngar er sel, me tirke el ngar er bab el ua judge me a ministers me aika el meklou el hotel business er a Surangel me a West el dirrek, me aika el meklou el hotel PPR me a PRR. Aikei a de subsidize el dirrek, e tirka a make a profit. Me ng beluu er a Belau a subsidize aika el tekoi. Me ng kirir el mlo mechelellakl el rullii a study el uasei, te kmal tela el blai er a Belau, state by state, a mera el diak el sebechir el harau a dengki. E ngera uchul me ng diak el sebechir? Le ng di delongeled e ng ngar er ngii a rechad el kiei el blirir a grandmother er tir e oureor. E ngii a ngar er a ngklel ngike el mechas me ke subsidize er ngii, e tir a lebo a ududir el melim a rrom. Ng di ua rolel a Doctor Kumangai el testify. Di ua minute er ngii. O, el dulu a sei. A chad el mo referral El ua Moses a uleker er kemam el mo impeach er kemam el mo diak el sebechir. A uasei, ng a chad a udoud, e diak el kerekikl, e mo mechar a siskbak el me mong melim, e accident me a kirel mo referral, e diak a insurance. Me a government a mo pay. Ng betok a tia el tekoi, me ng kirel kmal mo er ngii a ungil study. Ak di kulekoi er ngii a uasei, a de move er ngii el mo er ker, mo er ker, a kumdasu e ng diak a solution. There has to be more study to it. Ka bo Ngirmang. You have four, ngilai a mla nguu a sel mirror me sa bla nguu er kau. You have 3 minutes. Ng diak, ngak a ngar er ngii a kmal di soak el mo, kebedii el mo tia el tekoi er a klobak er a Belau. Ko. Kid a medengei el uasei a beluu er Oreor, a klobak er Oreor, a ngar er a Udikel. Ng ngar er ngii a beluu er a Ngerbeched el mo uaisei, a Ngiwal el uaisei, mo mle ta besei. A betok el beluu er a Belau, a diak a, mo beluu er a Belau, a diak a mondai er a klobak. A mkekerei el rubak er a hamlet chiefs, el mo lmuut el state chiefs. E kid a kumes e ng ngar er ngii a uldasu el uasei aika a diak el kired el meruul, e ng kuk di tir a kebliil el di tir mereched er tir. Ng mla mo diak el sebeched. A uchul me ng mla mo a court me a rechad a mo, ng mla mo diak el sebeched, ng mla mo taem el deruul a llach el omtebechel a teletelel a ika. Ng diak bo deruul a llach el tuobed a siuak. Kede uasei tia kid a teletael el bo moiak ngii, e ke mo mengilt. Me a lsekum ke dirrek el sei kid el teletael, di mla moiak ngii, e ke out. Me a lsekum ke mo start el uasei ngak a rubak me aikang, e ke obals. A government a mesaul, soak el bus, ng mla mo diak el sebechel el uaisei tia el beluu. Le ngak a rubak, kid a mla di meklou el llach. A kumes er tiang, e kid sel bo lomutek a berak, e a rengeleked me a mei me a rengeleked, ng mla mo diak a ultutelel. E tia kid a teletael. Ng ngar er ngii a belkul el dolemolem. O, e tia ng ngar er ngii a teletelel el ngar er a reseched er a irechar. A uchul me sel obalang a Imeliik a ochotii el uasei kid a 500 el rak er a uchei er a Jesus e ng mla er ngii a rechad el meruul aikei. Ng ngar er ngii a reseched, ng ngar er ngii a kerebai er a klechad, aike el dosen values el doltirakl. Ng mo ulterekokl el uasei, ngera aike el kuk di teletael er a omeruul el sebeched el mo, me aike el dulu el uasei ng uchetemel a Belau me a klebelau. E kirel mo ulterekokl e kede kongei. Ng di diak a sebeched el kongei e a chad a kuk di mekiis el uasei expert a siukang, me ng kirel mo dmak e remuul a llechul a dodai el doiak ngii. Ng mo diak a sebeched el di uasei, e a kumes er a remetei er chelechang, te uasei, oi, lak mo saod er a remetei. Me, oi, ng diak el kired el meruul aika el mo llach. A kumes e te mengedekudel er tir. A uchul me te ulsechakl er kid a irechar el mei me kede omdasu, ng diak a sebeched el melekoi er a remetei. Te protect er tir me a telengingir, me a telemellir, a diak bo lebetok a buai. Ng mo kired el uasei tia el tekoi er a mimokl el government, el kerellii, e ko er ngii el mo llach er a constitution. A kired el uasei, ng mo sebeched el melekoi aika me saod aika el tekoi, mo sebeched el uchul. Tirka el omtechei er ngii a Olbiil er a Kelulau, ruul a llach el mo omtechei aika. Ng mo diak a sebeched el di uaisei. Sei kid a ongtik. Oi, diak, ngak a kmal di mo soak el mle touch er sel mle topic er a Ngirmang er a ikel tekoi er a PPRA. Omdasu e ng kmal important a ikel tekoi el dilu. Le ng, el a PPLA a kuk mla mei er a decision el ngii el uasei, aikei kid el 61 el lots el ngar er a Ngebudel, sel lotebedel aikei, me a mle violate er a llach, le ng aikei, sel chutem a ua el mla mekedmokl el ngar er ngii a lebo longetmokl er ngii. Me ng uaisei, me a lsekum decision er a PPLA el uaisei, ng uaisei kid. Ng di bai ker a mo er tirka el leaders el uasei, ng merekong a ureor. Tirke el 61 el ngilai a lots er tir. Sei a ulebengelel a sel address er tirka el osiik a delengchokl. Ng di mo er sei kid el urerel a PPLA el uasei ng merekong e kemiu a kuk merekong er kemiu. Le sel, ngak a ngar sei, me ak olengkal el mo er sei. Sel award a ikel. Kau dimlak lodikau? Ia, sel award a ikei kid el lot. E sei kid el side er a rael, sel kuk side a Skotio tia el side. Te mla er ngii a bla ngilai a lot er tir sei kid el bkul sel. Sel debong e ng park a mlai. Sel after work, me a lechub e ng weekend. E tirka a mle mo, me kede omes er tir a ungil a rengud er tir el uasei. Te ungil. At least te mla mo ungil. El a mla er ngii a Aikei kid a ikel uldesuir me a feelings er tir, me kid el omes er tir, me kede kora kmal mo ungil a rengud, e. Uasei tia ta klebesei, se klebesei, bo kmerek el oureor er a tia el kora el mei, e ng di kmal er a Olbiil er tia el mo klebesei. A lechub e ng diak. Me a chelecha a ker a uasei, tirka el ngar er a Olbiil er a Kelulau, senators me a redelegates. Sei kid ng ulebengelel tia el ureor. A rengar er a obis er a president, el president me a reministers er ngii. Sel omes er tiang, sei kid a ngar er tir el mo er tirka el 61 el chad. Kom mla sesei el do. Ng diak el 61, te betok me a rengelekel me a sei, family. 61 homes. It's not, ngar er ngii a ngar er kemiu el mo er tirka el chad, ng diak. Sei kid a ngar. Tiang a ngar er ngii a mlo mistake er ngii. Me ng locha dirk ngar er ngii a ureor el mo er ngii. Ng di bai ker a uasei, tirke el mle allow er tir el mle issue list tirka el chad er a PPLA. Ng locha dimlak a ungil communication er tir me a obis er a president el uasei, ngera usbechel er a compact er a, ngera. Tia kid a tilobed el tekoi. E mla medung er tir. Tirka a milengedecheduch er a rechedal a president er a Remengesau. Me ng ua ia el mle base er a, ng ua el kilengei el uasei mko ahead e allow a ikel. Ia, me ng ulterekokl. Me ng uasei. Me kede nguu sei kid el nguu el clear el uasei, me chelecha el bla bo lak a list er tirka kede mekerang. Tirke el bistri er a list. Ng kirir el mo correct. Tirke el bistri er a list a mla bak er a ureor. E tirka el kuk melai a list a beches. A uchul me ak uasei a politics a play er a major role er aika. Ia, ng di mle, a tekingel a mla tuobed el president a di melemolem. Ng diak el sebechel el president e msain er a babier, e ngike el beches el mei e ng di uasei ng diak follow aikei. Ng diak el uaisei a omerreder. Bo mo lekoi er a remerreder. Bo mo uaisei, ng di tia a actual practice el doruul. Oi, me ak uasei me a lera jump el mo er ngii a le tang a ngar er ngii a uldasu el mo er tirke el. O, ng diak, ng kired el mesaod er ngii er chelechang, le ng diak el sebeched el metitir tirka el chad me lengar er a purgatory, el mengiil er a kung ngar er a ngklel. A babier a mla mo er tir el oldik er tir el rubak. El oi, ng. Ngka kid ngka el osam bo long a copy, do you have to see the copy? Diak, diak, me ak uasei a lsekum ng dirk tekoi, e ng mla mo er ngii a omesodel el mo er tirka el chad, ng diak el sebechel, tia kora kmal biruk el tekoi er a uldesuek a lsekum ngka el president el tilobed a mlo medengei el uasei tiang a ngar er a compact e ng ulemesterir. Tia ulterekokl ngak a ta tirke el lesi a kbo complain. A tekoi a uasei joint use. Me se er a cheldecheduch a uasei kom ousbech er ngii me a kuk lemei e te me ousbech er ngii. Ng di tia kuk beches el cheldecheduch a diak el. E a rechad er a Merikel a diak lousbech er ngii, e dirkak el dua se te mo ousbech. Anyway, ng diak el klou a tekoi a uchul me kede bring it up. O, ng diak, ngak a kuk di tekoi er a tekoi el uasei ng kora chetik el kmal mereched el jump el mo er ngii. Ng kora kmal bleketakl el uasei. Mekngit. Ngerechelir tirka el chad el kilengei er a rechad me te mo, e kuk di er a te di oldik er tir e merekong, se. Ng tia kid a dosaod, me a ldu me ak uasei. Ak kuk mo nguu sei kid el decision er a PPA e nguu el klii, e oker tirka el ngar er a medal a terremakl el uasei, ngera nger er kemiu el mo er tia el tekoi. Ng uaisei. Ng uaisei. Ng diak a di soak el bring er a chimo el tekoi le ng kora mle skip er ngii. Sel aike el tekoi er a PPUC. Tia el omesodel a PPUC me aika el rokui el tekoi. A uchul me kede kmal mla mo kautitekangel e kaungeroel e di mong, dilu er kid a ADB. Sei a kmal bother er ngak a tekoi. A ADB a mla kmu er kid le ng kede rirellii a law. Te mla luchesii a check el mei er a ngkled e orrekedii e uasei a lak mchange er tiang. Sel tekoi er a kot el, sel kot el loan el dengiluu, a dengiluu te uasei kom change a teksiu el rokui. Mo beches. Oi, me ng kede di mlo kautitekangel el chimo el beluu le ng aike el dilubech er a Ngeaur, a Ngcheangel a mle kakerous me aike el dilubech er a Ngeaur. E ngii a di mlo tekoi sei. E le kede ngar er a PPUC me ak kora orrenges er tir, e te kora mesaod er tir el mo, di tirka medal. ADB a mla, ak mo er tir el uasei a lsekum ng diak, e mla mesterir a loan. Ng dirkak mesterir, te orreked er a check. Tia te tobuts el bla el te tia el PPUC, le ng chimo er a beluu a mla mo medereder kid me ak kora soak a kuk te bo, a uchei er a bo de merek e kulengit er kid el teuang. Ka bo dorrit er a independent er kid er a next week, next week. Kid kede kirel ker tia el blo dekakoad er ngii el chimo el beluu el tuobed. E le a kumes er kid e kede di mera el bo longedereder er kid a kmo te ruat. Dilu er kemiu el uasei de bo er isei. Ng diak. E kemiu a timiu e le kom a complain. Diak ki mo complain, kemiu a chilteklid el mong a uchul a ki, kemam a victim er kemiu. Chilteklid el mong, kemam a kora kerebou, kemiu a chilteklid el mong. A ngak a honest el melekoi er kemiu. Ng mo diak a temed el di. Ngak a ulab el mo er a chad er a Merikel. Diak ulab el mo. Kom mla chad er a Merikel. A diak tul me ak ulab el mo er a chad er a Merikel. A kulemerang el uasei kid a chad er a Belau a dirkak el sebeched el di mo kid. Uaisei. Me mdomeng a chad er a Merikel. Okay, me ke Ng di kid a dimlak el soad el majority er kid a se ng diak kede tuobed. Uaisei. Me a kuk rullii a uldesuek el uasei kede tuobed. Ng diak, me tirka kid a omsave er ngii, le tirka a subject el debo de turn er a rokui er a next week. Chimo el cherrungel el subject. Uaisei. Tekoi er a independence er a beluu er a Belau. Oi, ngak a kmal soak a sel beluu er a Terkokl me de konsuub er ngii me a. Oi, me sel de mei ng chad me a comment er ngii. Oi, lak di dorael. Uaisei me ng kom kmal mesulang el rokui. E aki kuk chiloit a temam el ngar er a ikel ki mo mera el uasei ng ngar er ngii a belkul subject el mer kid. Me a kumerang a suliu, mo sebechiu el obengkemam er chelecha el ta el sikang. E sei a kuk le kausisechakl er chelechang e kom kmal mesulang el tela el rubak. Me sel mei el Sunday. Subject er kemam sel mei el Sunday aki bla mechederderii, tekoi er a compact me a independent er a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang me aikang. Belau, my island, paradise of the